la otra fue no podían hacer escalada, no sabían con mucho piso. Porque si saben que ni siquiera la marihuana pura, no, con la verdad, están intentando. Otra pipa de hueco. Y eso yo que se chupa hace como un mes que sí. Manito, y menos mal te venía, no me tocó ir a Spaceball. Me hice ahí donde Purina y pasó una bucetica de la blanca. Una bucetica de la blanca y me vine en eso. Me vine en la bucetica y severo porque sabe que estaba terapia, mi hermano. Yo ya no quería caminar, ya estoy muy amanecido, bueno, he dormido entre 2 y 3 horas, pero no, marica. Sí, eso es lo que lo más me cansa. No, y ¿sabes cuál es la vuelta? Yo, ahorita que venía en el bus, yo dormí. Sí, estoy grabando la caída. Ah, y le voy a grabar la cotorra que mi papá seguro le mando el video de las loras haciendo, comiéndose ahí. Y Cucho le gusta, el Cucho se pone contento, güey.